Mam Joj, bebe! Kocka, mamku, posłuchać! Patrzysz, mam znowu mam, bebe! Mam kocka, posłuchać! Joj! Na bebe, o! Wykał! Nie, wuja! Serus! Tam na karę. Daj boskaniu! Daj Joj! meso, meso persi! Dawaj! No, Meso! Nie bój się! Meso! no ima. Ima! Joj! Ciapku! O! Ociu! Zapoj na ruki, najmä foci! I na ruki, ujoj! Idę, hej, hej! Dobre! Nie, wuja!